Nyob zoo peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov uas hmov thiab tshua. Lub sij hawm hmo no zoo siab tos txais koj thiab tsev neeg nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws koom ua ib ke nyob rau hauv Hmoob Radio FEBC. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb ua Vajtswv tsaug uas hmo no peb tau muaj sij hawm los koom ua ib ke nyob rau ntawm lub suab xov tooj cua no. Mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog thiab thov Vajtswv coj koj txoj hau kev nyob rau lub sij hawm hmo no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tau coj peb ib hnub los txog rau lub sij hawm no, es tsam no cov nyob rau sab Asia peb sab sim yuav taug kev mus pw tsaug zog lawm. Muaj ib txhia tav tom yuav noj hmo, muaj ib txhia sam sim los teb los los muaj li. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab uas tau pom koj, kuv zoo siab uas tau ntsib koj. Kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj thiab thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no uas kuv zoo siab los pom peb sawv daws txhua tus tib si, es kuv ntseeg hais tias peb sawv daws ntau tus sab kawg nkaus li, ntau tus khwv kawg nkaus li, es peb thiaj li tau noj tau haus los yug peb tej me tub me nyuam. Qhov ntawd yog ib yam uas peb khwv kawg nkaus li, tiam sis txawm li cas los xij peem, kwv tij neej tsa sawv daws, peb ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv tseem pub kom peb muaj hnub no tau, vim yog muaj peb tus Tswv Yexus. Es hnub no peb tau nyob kaj siab lug, hnub no txawm peb mus teb mus los txog peb khwv khwv li, peb ua tsis tau dab tsi los nco ntsoov hais tias Vajtswv nrog nraim peb, Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug thiab thov Vajtswv yog tus uas coj peb sawv daws txoj hau kev, thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv yuav los mus tso ib zaj nkauj rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke. Mas kuv ntseeg hais tias cov nkauj no yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog. Cov nkauj no yog ib co uas zoo kawg nkaus li. Yog li ntawd kuv ntseeg thiab cia siab hais tias cov nkauj no yog yuav txhawb kom peb sawv daws muab siab rau ntseeg Vajtswv heev ntxiv zuj zus lawm yav tom ntej. Peb mloog kws xwb txawj pem hu zaj nkauj hais tias thov txhawb koj zog. Thov txhawb koj zog, puab koj xyaum txoj kev zoo, mloog Vajtswv lus, cov ncaj coj tus lub neej dawb huv, muaj kev hlub kev sib raug zoo, ua neeg zoo yeej tsis yooj yim, kom tsis txhob thim yeej yuav tsis nkim lub zog. Thov txhawb koj zog, ua koj muaj txoj kev ntseeg, ua koj tau lees ntseeg Tswv Yexus yog tus Cawmseej, tso lub neej cia rau Vajtswv, ntseeg Yexus ntseeg mus ib txhis, muaj ib hnub twg yeej yuav tau txais txoj sia. Thov txhawb koj lub siab thiab thov txhawb koj lub zog, rau siab ntso tsis txhob qaug zog tsis txhob tsaug muag, ntog lawm los tau sawv, sawv tsees sawv rov qab los thov txhawb koj zog. Yexus yuav txhawb koj lub zog tsis tso koj tseg. Thov txhawb koj zog rau kev ua Vajtswv tug, pub koj lub zog, koj tej nyiaj txiag, koj lub sij hawm, lub tswv yim los sis txoj sia, vim tag nrho rau Tswv Yexus, muaj ib hnub twg yeej yuav tau txais nqe zoo. Thov txhawb koj lub siab thiab thov txhawb koj lub zog, rau siab ntso tsis txhob qaug zog tsis txhob tsaug mus. Koj lawm no koj sawv tsees sawv rov qab los, thov txhawb koj zog, Yexus yuav txhawb koj lub zog tsis tso koj tseg. Thov txhawb koj lub siab thiab thov txhawb koj lub zog, rau siab ntso tsis txhob qaug zog tsis txhob tsaug mus. Koj lawm no koj sawv tsees sawv rov qab los, thov txhawb koj zog, Yexus yuav txhawb koj lub zog tsis tso koj tseg. Yexus yuav txhawb koj lub zog tsis tso koj tseg. Yexus yuav txhawb koj lub zog tsis tso koj tseg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb tau mloog kws xwb txawj pes hu ib zaj nkauj uas Vajtswv yog tus uas txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Ua Vajtswv tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb sawv daws txhua tus huv tib si. Thov Vajtswv yog tus uas coj peb sawv daws txoj hau kev. Thov Vajtswv qhia peb. Kwv tij neej tsa sawv daws zoo siab tos txais tus uas siv lub npe tias Tsis Cia Siab, koj tias nyob zoo rau qhov rov noog koj qha mo no. Ua tsaug ntau Maiv Hawj, zoo siab tos txais koj. Thoj A Nees, Maiv Hawj koj tias ua Vajtswv tsaug. Kab Liaj Xyooj lossis Xwb Ntxoov Xyeem thiab niam Xwb Ntxoov Xyeem zoo siab tos txais neb nrog kuv thiab peb sawv daws koom ua ke hauv no ib hmo ntxiv. Thov Vajtswv foom koob hmoov thiab ua tsaug uas neb los nrog peb koom ib txwm li. Haj Ncaim Muas zoo siab tos txais koj. Xau Npis, Kawm Xyooj, Maiv Vwj, Sis Xoo thiab Xaiv Lis Yaj, zoo siab tos txais nej sawv daws txhua tus huv tib si. Xau Npis koj tias nyob zoo os xib fwb, kuv qaug zog kawg li, txhob qaug zog na, tig rov qab los cuag Vajtswv koj puas tau hnov zaj nkauj. Xi Ntxus koj tias ua tsaug, kuv yog Hmoob, zoo siab tos txais koj. Qhov dej Ntshiab Tsis Meej Hees zoo siab tos txais koj. Xeeb Vaj ua ntej poob qab, Lus Laus, niam Yeej Lis thiab Koob Meej Yaj, Lis Mauj Lis no na, Tooj Vaj, Vam Xeeb thiab Txaj Vaj, Txaj Yaj, Vam Xeeb koj tias nyob zoo. Xaiv Lis koj tias nyob zoo xib fwb, hmo no tau rov tau nrog koj kawm hab. Tsav Theej Lis zoo siab tos txais nej sawv daws txhua tus huv tib si los nrog kuv koom ua ke rau hauv no. Xaiv Phab Maiv, yog zoo siab tos txais neb los nrog kuv koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau neb thiab rau sawv daws txhua tus huv tib si uas los nrog kuv koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog thiab thov Vajtswv coj koj txoj hau kev. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nco ntsoov tias peb ua phooj ua ywg nyob rau hauv no, es koj muaj kev nyuaj siab dab tsi los koj nrog kuv tham tau, koj sau ntaub sau ntawv rau kuv tau nyob rau hauv Facebook Live no, es kuv zoo siab yuav txhawb koj lub dag lub zog. Mas peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ntau zaug uas peb kuj qaug qaug zog kawg li, tiam sis yog peb tsis los mus sib tham sib txhawb zog ces peb haj yam yuav qaug zog ntxiv qhov no mus thiab. Yog li ntawd kuv xav txhawb koj lub dag lub zog tias txhob qaug zog mas, los peb thov Vajtswv ua ke, los peb sib pab los peb sib txhawb zog ua ke, es muab koj tej kev nyuaj siab huv tib si qhia rau Vajtswv, es Vajtswv yuav foom koob hmoov pub rau koj. Vajtswv yog tus uas yuav coj koj txoj hau kev thiab Vajtswv yuav txhawb koj lub dag lub zog. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej ib txhia ntshe twb noj hmo tas lawm, cov uas nyob rau sab teb chaws Amelikas ntshe ib txhia twb npaj uas yuav mus ua hauj lwm lawm thiab. Yog li ntawd thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej sawv daws txhua tus. Cov uas nyob rau sab teb chaws Amelikas, thaum nej taug kev mus ua hauj lwm los thov Vajtswv yog tus uas txhawb nej lub dag lub zog kom nej mus ntsib kev noj qab nyob zoo, txhob muaj teeb meem kev nyuaj siab txhawj xeeb dab tsi. Rau qhov lub ncua sij hawm no nws haj tseem los snow kawg li thiab, ces yog li ntawd muaj tej lub sij hawm mas tsav tsheb los snow ntawd mas kuj nplua kawg nkaus li thiab. Kwv tij neej tsa sawv daws thov Vajtswv pab thiab thov Vajtswv coj sawv daws txoj hau kev kom nej tsav nkoj tsav tsheb los mus zoo thiab txhob muaj teeb meem dab tsi ntau. Peb tso siab rau Vajtswv xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv yog tus uas coj peb sawv daws txoj hau kev thiab thov Vajtswv yog tus uas saib xyuas peb, pub tswv yim laj lim plab plaws pub rau peb ntawm kev tsav nkoj tsav tsheb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ib txhia qaug zog kawg zoo li pab tab tus uas siv lub npe hu ua Zombie no koj tias, o, qaug zog kawg li os xib hwb. Ua ntawd peb mam thov Vajtswv rau koj na, txhob qaug zog na. Zombie lossis nws lub npe Hmoob hu ua Saw, lossis nws tus txiv hu ua Txhaj no, es niam Txhaj koj tsis txhob qaug zog es tso siab rau Vajtswv no na. Vajtswv yuav koom koob hmoov pub rau koj xwb. Nco ntsoov tias Vajtswv hlub koj thiab Vajtswv xav txhawb koj lub zog, koj ntaus zog peb tus tu siab tias, o, yus tsis muaj me nyuam es tsam lwm hnub yus laus tas ne, yus yuav ua li cas? Tab sis kuv xav txhawb koj lub dag lub zog tias tsis txhob qaug zog, nco ntsoov tias qhov muaj me nyuam thiab tsis muaj los peb cia li ua Vajtswv tsaug xwb, rau qhov tias yog hais tias yus tsis muaj me nyuam no los Vajtswv yuav siv peb mus ua ib yam hauj lwm dab tsi pub rau Vajtswv. Yog tias peb ho muaj me nyuam no los ua Vajtswv tsaug xwb kwv tij neej tsa sawv daws. Mas yog li ntawd peb tso siab rau Vajtswv thiab. Peb ua neej nyob rau ntiaj teb no ces ntau zaug peb yeej ntshaw ntshaw muaj me nyuam thiab muaj ib txhia tsis muaj me nyuam ces haj tseem sawv daws ib txhia tseem muaj ntsis luag thiab tias ua cas koj yuav txiv ntev ua luaj koj tsis muaj me nyuam thiab lauj no ces ib tug hais dhau ib tug thiab ces yus ho txaj muag thiab. Tiam sis kuv xav hais rau koj, txhob txaj muag, yog koj to taub Vajtswv li dej siab, txhob txaj muag ib zaug li na. Nco ntsoov hais tias qhov koj txaj muag ntawd tsis pab koj dab tsi kiag li na, qhov koj txaj muag ntawd na, Vajtswv pub koj los li no cia li ua Vajtswv tsaug rau txhua yam xwb. Yog tias koj tsis muaj me nyuam los ntshe Vajtswv yuav siv koj mus rau ib tej num uas koj lwm tus ho xav tsis thoob li thiab. Es Vajtswv yuav siv kom neb mus ua Vajtswv tes dej tes nuv, ua lub neej rau Vajtswv pom, rau luag zej tsoom pom hais tias ib tug nkawm niam txiv no tsis muaj me nyuam tiam sis ua Vajtswv dej nuv zoo npaum li cas. Kwv tij neej tsa sawv daws, thov Vajtswv yog tus txhawb koj lub dag lub zog thiab koj txhob qaug zog na. Kuv yuav tso ib zaj nkauj hais tias xa suab txhawb zog yog Nyiaj Xuv yog tus hu na, kws txawj Nyiaj Xuv xeem Xyooj nyob rau pawg ntseeg Kansas City no na, yog pawg ntseeg Kansas City. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, kuv ntseeg hais tias zaj nkauj kws txawj Nyiaj Xuv hu no yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog, yog ib zaj nkauj zoo kawg nkaus no na. Es kuv xav txhawb koj lub dag lub zog, nco ntsoov hais tias kws txawj Nyiaj Xuv cov nkauj no nws zoo zoo kawg li. Thaum koj mloog zaj nkauj no nco ntsoov hais tias peb ua koj li ib tug phooj ywg nyob rau Facebook Live no na. Yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, thov caw koj thiab tsev neeg nrog kuv thiab peb sawv daws mloog tau ua ke zaj nkauj. Kuv hnov hais tias koj muaj kev Kuv hnov tas koj muaj kev nyuaj siab, koj lub kua muag poob lawm ntau zog. Kuv hlwb hab tshuab koj taag sab ntswg, vim koj yog kuv ib tug phooj ywg. Thov Vaajtswv lug ua tug tsom kwm, kuv hnov tas koj raug kev ceeb laag, zoo le kuv nrug koj raug ib yaam. Xaav txug thaum twg poob lub kua muag, koj quaj los kuv yeej nrug koj quaj. Thov Vaajtswv tuav koj txhais tes, muab koj lub neej fij rau Vaajtswv. Ca nwg lug ua tug tsom kwm, tso koj lub sab rua Yexus kaam. Thaum twg koj thov nwg yeej yuav paam. muab tag ntxhua yaam coj rua Vaajtswv. Kuv nov tas koj raug kev txom nyem los koj tsi txhob tso Vaajtswv tseg. Xaa lug suav nkaug tuaj txhawb koj zug, koj yog tug phooj ywg kws kuv hlub. Thov Tswv Yexus paab koj txhua nub. Muab koj lub neej fij rua Vaajtswv, ca nwg lug ua tug tsom kwm, tso koj lub sab rua Yexus kaam. Thaum twg koj thov nwg yeej yuav paab. Muab tag ntxhua yaam coj rua Vaajtswv. Kuv nov tas koj raug kev txom nyem los koj tsi txhob tso Vaajtswv tseg. Xaa lug suav nkaug tuaj txhawb koj zug, koj yog tug phooj ywg kws kuv hlub. Thov Tswv Yexus paab koj txhua nub. Koj yog tug phooj ywg kws kuv hlub. Thov Tswv Yexus paab koj txhua nub. Koj yog tug phooj ywg kws kuv hlub. Thov Tswv Yexus paab koj txhua nub. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug kawg nkaus. Peb tau hnov Khetos txoj nyiaj xuv hu zaj nkauj hais tias kuv hnov hais tias koj muaj kev nyuaj siab. Koj nyob qhov twg los xij peem, yog koj muaj kev nyuaj siab, nco ntsoov Hmoob Radio FEBC yog koj tus phooj ywg. Nyob zoo los xwb nquab, nyob zoo Tsheej Thoj, nyob zoo Sawv Tsab, Kaj Nda Voos, Nab Pha Lais, Ntsuag kwv tij Xyooj, Sawv Tsab, Hmoob Vwj, koj tias xib Vwj koj qhia tag lawm los tsis tau, kuv nyuam qhuav los pib xwb na. Yuav Huas, Huab Thoj Tsab, koj tias tu siab ua luaj, koj tu siab dab tsi os? Cim Nco Hlub Maiv, kev hlub nyob mus ib txhis, Huab Thoj Tsab, Npauj Xyooj, koj tias txoj nkauj no txhawb zog kawg li, Dawb Thoj zoo siab tos txais koj, Hmoob Vwj, Theev Theev Vaj, Kuam Vwj, Yim Leej Lis, Xau Npim, koj tias zaj nkauj hu tau zoo tu siab thiab txhawb zog, ua tsaug ntau. Tsis paub tias xyov yuav qhov twg lauj. Nais Vib Tshais, Tshee Vib Tshee Nas, zoo siab tos txais koj, Hmoob Vwj zoo siab tos txais koj, Ntsum Phab Xyooj zoo siab tos txais koj, thiab siv tua siv lub npe Nyab Laj xwb es kuv tsis paub. Naj Loo, koj tias nyob zoo os, nyob zoo. Tsab Caj Tshaj, Kawm Xyooj thiab Hloov Lub Neej Mus, Tau Yau Thoj, Xau Npim, nej sawv daws zoo siab tos txais sawv daws txhua tus huv tib si. Yog kuv hais nej lub npe tsis txhua los tsis txhob xav li cas thiab, es kuv yeej zoo siab tos txais sawv daws txhua tus huv tib si los nrog kuv koom ua ke nyob rau lub sij hawm no. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv yuav coj peb los mus kawm hais txog tus txiv tsev uas tseem ceeb, tus txiv tsev uas zoo, nws yuav tsum zoo li cas. Nws muaj ntau yam ntau tsav uas peb yuav tau los mus kawm ua ib ke. Es yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj yog ib leej txiv tsev, kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb kawm ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Koj ho yog ib tug niam tsev los koj los nrog kuv mloog thiab peb yuav los mus kawm ua ke, es peb lub neej uas ua ib tug txiv tsev tseem ceeb npaum li cas rau hauv peb lub neej. Mas yog li ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv thiaj xav muab Vajtswv txoj lus thiab los txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Zoo siab tos txais koj Xeeb Vaj, koj tias tu siab kawg li tab sis nws ho txhawb tau zog heev thiab. Niam Nom Yeeb koj tias nyob zoo xib fwb, nyob zoo rau koj. Xeeb Vaj ua cas koj ho tias tu siab kawg li tab sis nws ho txhawb tau zog heev thiab, yog li cas? Ua li cas ho tu siab thiab? Tsheej Koob Lauj zoo siab tos txais koj los nrog peb sawv daws koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv xav los mus nrog peb sawv daws sib tham sib txhawb zog li no. Xyoo no na, xyoo no ib txwm txhua xyoo dhau los lawm ces peb ua ob lub rooj txhawb siab ua ke. Ib lub peb ua rau pem Chiang Rai, ces ib lub peb ua rau ntawm Noo Khai. Ces yog li ntawd nej thov Vajtswv pab peb, xyoo no peb ua ib lub rau pem Chiang Rai xwb. Es nej thov Vajtswv pab peb. Dawb Thoj koj tias nyob zoo os xib fwb. Zoo siab hmo no tau tuaj mloog koj qhia, koj qhia os xib fwb, ua tsaug na. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Tsheej Koom Lauj koj tias zoo siab tau los koom nej hmo no, thov Tswv Yexus nrog nraim koj. Yexus hlub kuv, zoo siab tos txais koj los nrog kuv koom ib yam nkaus li ntawd na. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug xwb. Yog ntawd txhua txhua xyoo peb muaj lub rooj txhawb siab li. Xyoo no yog zaum 17 lawm uas peb muaj lub rooj txhawb siab no. Mas ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb zoo siab tos txais nej sawv daws txhua tus los nrog peb koom ua ib ke, los ua dej num los sib pab ua ke. Lub rooj txhawb siab no tsis yog kuv li, tsis yog leej twg li, tiam sis yog peb sawv daws li. Es yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kws xwb Vam Txoov tau tshaj tawm Vajtswv txoj xov zoo rau peb cov Hmoob los ntev heev lawm, 24 lub xyoos lawm, ces nws tso ntiaj teb tseg xyoo 2002 thaum lub 12 hlis ntuj. Yog li ntawd tom qab ntawd lub 3 hlis ntuj kuv thiaj li los mus ua dej num nyob rau xov tooj cua Hmoob Radio FEBC. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb muaj lub hom phiaj meej qhov uas yuav mus tshaj tawm Vajtswv txoj xov zoo rau peb cov Hmoob uas tseem tsis tau paub Vajtswv. Nco ntsoov tias peb tsis muaj lub hom phiaj uas yuav mus ntxias ib tug tib neeg twg kom los mus sawv teb sawv chaw, los mus ntxeev teb ntxeev chaw, peb tsis muaj lub hom phiaj. Qhov no kaw tuag nthi. Peb lub hom phiaj yog tshaj tawm Vajtswv txoj xov zoo kom tib neeg los txais yuav tus Tswv Yexus ua tus Tswv cawm seej, es thaum tso lub ntiaj teb no tseg lawv tus ntsuj plig thiaj yuav mus Vajtswv teb chaws. Qhov no yog peb lub hom phiaj coj tib neeg tus ntsuj plig xwb. Peb xav txhawb rau peb cov kwv tij Hmoob, txawm koj nyob rau lub teb chaws twg los xij peem, kom koj ua zoo rau lub teb chaws ntawd thiab nrhiav noj nrhiav haus rau lub teb chaws ntawd, ua neeg ncaj ncees rau lub teb chaws ntawd. Qhov no yog peb lub hom phiaj. Tsis tas li ntawd peb tseem qhia kom peb cov Hmoob txawj sib hlub, zoo nkaus li tsev pib ntawm tsev yim neeg mus, kom tsev yim neeg txawj sib hlub, tus poj niam txawj hlub tus txiv, tus txiv txawj hlub tus poj niam. Muaj ib tug niam tsev hais rau kuv tias, Ob, xib fwb lauj, yog yus tau txais kev hlub tsis txaus no puas tu siab? Kuv qhia tseeb rau koj, rau peb sawv daws txhua tus tias yog kuv tau txais kev hlub ntawm kuv tus txij nkawm tsis txaus ces zoo nkaus li uas yus nim tu ncua ib yam dab tsi li. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, cuag nkaus peb noj mov tsis muaj kua txob rau hauv li ntag, tiam sis txoj kev hlub niaj hnub nim no pib tu zuj zus lawm tiag. Es peb thiaj xav qhia Vajtswv txoj lus tawm hauv xov tooj cua, tsis hais thaum sawv ntxov 6 teev txog 6 teev nrab hauv lub radio, thiab ntawm Facebook Live, thiab hauv website. Vim peb xav kom peb cov Hmoob los mus sib hlub, xav kom cov Hmoob los mus txhim kho yus lub neej, txawm nyob lub teb chaws twg los xij peem, kom peb txhim kho peb lub neej kom zoo es nyob rau lub teb chaws ntawd, ua neeg ncaj ncees rau lub teb chaws ntawd, kom peb tsev yim neeg Hmoob nrog luag noj qab nyob zoo, ua ntej peb yuav tso lub ntiaj teb no tseg es tus ntsuj plig yuav mus Vajtswv lub teb chaws. Yexus hlub kuv, koj tias nyob zoo xib fwb uas kuv tau los koom kev kawm Vajtswv txoj lus hmo no thiab, ua tsaug ntau na. Ua mi zoo siab tos txais koj, ua mi xyooj. Huab Thoj Tsab, koj tias zoo kawg xib fwb, ua tsaug. Na Ha no na. Koj tias nyob zoo xib fwb, Tsav Nyiaj Plas Thoj zoo siab tos txais koj los nrog kuv koom ua ke. Txoj Vaj koj tias nyob zoo, nyob zoo rau koj. Npib Pheej Yaj zoo siab tos txais koj los nrog kuv thiab peb sawv daws txhua tus koom ua ib ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb lub rooj txhawb siab yog hnub tim 1 lub 2 hlis ntuj txog hnub tim 5 lub 2 hlis ntuj no uas sam sim los yuav txog sai sai tom ntej no. Yog ntawd peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv thov caw koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws koom ua ib ke. Peb zoo siab tos txais koj los nrog peb sawv daws koom ua ib ke rau lub rooj txhawb siab ntawd. Tus uas yuav tuaj qhia peb muaj kws xwb Txaj Tuam, kws xwb Tsav Lwm, muaj xwb Zoo Xyum, xwb Nyiaj Tsav. Yuav los mus qhia Vajtswv txoj lus, yuav los mus qhia ntau yam ntau tsav rau peb. Lub rooj txhawb siab no muaj lub npe hu tias sib raug zoo. Peb yuav sib raug zoo rau li cas? Qhov ib, cov ntseeg thiab Vajtswv sib raug zoo zoo li cas? Qhov ob, cov ntseeg yus thiab yus tsev neeg muaj kev sib raug zoo li cas? Qhov peb, peb li kev sib raug zoo ntawm cov ntseeg thiab cov ntseeg. Qhov plaub, cov ntseeg thiab koom haum lwm pab lwm pawg. Es nim no peb cov ntseeg muaj ntau pab ntau pawg dhau hwv lawm. Es kwv tij neej tsa sawv daws, peb yuav ua li cas? Yog li ntawd peb yuav tsum muaj kev sib raug zoo, tsis tas ntawd kev sib raug zoo ntawm peb thiab cov tsis tau ntseeg nom tswv sawv daws peb yuav nrog lawv sib raug zoo tau li cas? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj tab tom tshaib nqhis txog zaj no, rooj txhawb siab xov tooj cua, hnub tim 1 txog 5 lub 2 hlis ntuj muaj lo lus teb rau koj. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov caw koj tuaj nrog peb sawv daws koom ua ib ke. Yexus hlub kuv, tus uas siv lub npe hu ua Npib Pheej Yaj, koj tias yog xib hwb Foom Lis nyob Thaib teb ho npawg na. Koj lawv hais dab tsi kuv nco tsis tau lawm. Ok, na, koj tias xib fwb koj nyob twg no na. Ok, twb muaj tus teb rau koj lawm ces tej zaum kuv tsis teb lawm no na. Tsav Xeeb Yaj, koj tias nyob zoo os xib fwb, tau pom koj dua, ua tsaug ntau. Koj tias tsis tau pom kuv dua los twb pom lawm, los yog hmo no rov qab pom xwb. Xaiv Npis Yaj, koj tias zoo siab tau mloog koj qhia hmo no, ua tsaug ntau. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj na Xaiv Npis, thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb kuj tau sib tham los ib nyuag me pliag lawm thiab. Es yog li ntawd kuv xav los mus tso tej qhov zaj nkauj rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb hnub nyoog laus lawm zuj zus, peb txoj sia yeej tsis ntev li tiag. Es yog li ntawd peb mloog ib zaj nkauj txoj sia tsis ntev. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej nrog kuv thiab peb sawv daws mloog tau ua ib ke. Yus lug ua tuab neeg nyob ces lug nyob sib ua luag, tsis paub hnub twg nplaj teb yuav qus, hnub twg yus txuj sa yuav tu. Cas peb lug sib hlub sib pab noj mov, ua npog ua luag khwv noj khwv haus, tes tsis ntev kuj yuav sib ncaim moog tag. Nplaj teb muaj kev av kev khwv, muaj kev mob kev nkeeg. Yus lug ua neeg yuav plub yuav tuag, txhua yaam nyob lub qaab ntug. Yuav txawv thaum hav lug lej teb tsoo tshov, txhawj nyob mog ib txhis. Vim peb cev nqaij yog Hmoob av, Vajtswv yog txuj sa. Txawm neeg nplaj teb vaaj neeg txawj ntse los, yuav tuav tsau txhua yaam tseg. Tsis txhob ntshaw haj cas sab ruaj nplaj teb, es peb lub ntseeg Vajtswv os mog. Peb txhaj tau ua ke rov moog ntsib nwg. Vim peb cev nqaij yog Hmoob av, Vajtswv yog txuj sa. Txawm neeg nplaj teb vaaj neeg txawj ntse los, yuav tuav tsau txhua yaam tseg. Tsis txhob ntshaw haj cas sab ruaj nplaj teb, es peb lub ntseeg Vajtswv os mog. Peb txhaj tau ua ke rov moog ntsib nwg. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb mloog ib zaj nkauj ntawm niam kws xwb Vam Txoov xeem Thoj tas los lawm. Zaj nkauj no zoo thiab txhawb zog kawg nkaus li. No los koj hais tias qhia rau koj puas tau, kuv twb xa zaj nkauj no rau hauv koj tus Messenger lawm no na, es kuv ntseeg tias koj twb tau txais lawm. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Nyob zoo, Npauj Xyooj koj tias zaj nkauj rau kuv lub siab heev. Ua tsaug ntau. Yis Vaj Yaj lossis niam xwb puas pheej sub, yog kuv nco tsis yuam kev. Zoo siab tos txais koj, ua neej ib vuag yaj, zoo siab tos txais koj. Suab Yis Lauj, thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj. Xaiv Yam Yaj koj tias cas tsis hnov li os tij laug. Nej lwm tus mloog ne ho puas hnov li cas thiab ces nej ho tham qhia rau pub rau kuv paub thiab. Maiv Hawj koj tias xib fwb txoj nkauj no zoo heev li os, es xav paub tus hu, tus hu yog niam kws xwb Vam Txoov Thoj yog tus hu no na. Xauj Npis koj tias ua Vajtswv tsaug rau txhua yam nkauj zoo heev, pab yuav laus mus zuj zus lawm tiam lis, kuv tsis to taub, tu siab vim tuav tsis tau kev hluas. Lub cev ntaj ntsug nws laus lawm zuj zus, ces tuav tsis tau kev hluas. Tab sis ib qho zoo siab vim tau los cuag Vajtswv, es thiaj li paub laus nyob rau Vajtswv teb chaws. Ua tsaug ntau. Hmoob Vwj koj hais tias, xib fwb xav rau kuv thiab, kuv nyiam txoj nkauj no. Ok, kuv tseem tsis tau ruaj siab tias kuv yuav xa tau rau koj li cas. Ib pliag thaum kuv tso nkauj seb kuv puas tso Puas xav tau? Nej muaj coob tus thov kom kuv xa cov nkauj rau nej, tab sis teeb meem mas nws yog zoo li no, yog tias kuv cim tsis tau koj lub npe ib txwm no ces thaum kuv mus nrhiav hauv Messenger ces nws nyuaj me ntsis no na. Ces tsis tas li ntawd muaj ib txhia tias xwb koj tso zaj nkauj uas koj xa zaj nkauj thaum ntawd koj tso qhov no qhov no no ces kuv nco tsis tau lawm, rau qhov tias kuv tso ntau ntau zaj nkauj li no na ces kuv nco tsis tau lawm. Vaj Xeev Suav Thawj Phais Phab Nas Vas lossis Maus Xeev Suav no na, uas nyob rau ntawm lub zos Khoom Kam lossis peb Hmoob ib txwm paub lub zos no hu ua Lis Ceeb lub zos. Zoo siab tau txais koj los nrog kuv koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Naj Loos koj tias kuv hnov zoo heev los ua tsaug ntau. Xeeb Vaj koj tias xib hwb, yuav ua cas kuv thiaj li mob siab txog Vajtswv tej dej num? Thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj. Txhob qaug zog, koj sim nyeem Vajtswv txoj lus niaj hnub mus mloog lus qhuab qhia. Npib Pheej Yaj koj tias zoo thiab tu siab kawg, txhua yam uas yus kawm tau yog tsis muaj tswv ntuj. Huab Thoj Tsab koj tias hnov zoo kawg, ua tsaug ntau. Phra Chau Rab Cheev, zoo siab tau txais koj. Phu Xa Vaj, Phu Thab Npawm, zoo siab tau txais koj los nrog kuv koom ua ke. Dawb Thoj koj tias hnov zoo tiag tiag li os, ua tsaug ntau na. Chav Thoj koj tias thov qhuas Vajtswv tus uas muaj kev hlub thiab muaj hwj chim pab tau txhua tus dim. Amees. Chau A Tshu koj tias ua tsaug xib hwb tau koom los kawm Vajtswv txoj lus. Xaiv Lis Vaj Yaj, Xaiv Lis Yaj koj tias tsis hnov zoo hab. Yog feem ntau hais tias hnov zoo tiam sis tej zaum yog koj lub internet nrov tsis zoo no na, xas nyas tsis tshua muaj zog pes tsawg ces tej zaum thiaj li nrov tsis zoo xwb. Maiv Hawj koj tias ua tsaug xib hwb koj xa rau kuv thiab, ua li ntawd kuv mam li xa rau nej tiam sis nej mus sau ntawv rau hauv kuv tus Messenger no na, nej mus sau ntawv rau hauv kuv tus Messenger ces kuv thiaj li xa tau rau nej no na. Zaj nkauj nej yuav tsum sau tias niam xib hwb Txoov zaj nkauj uas tias txoj sia nyob tsis ntev no na. Koj yuav tsum sau li no ces kuv thiaj nco tau no. Tsav Xeeb Yaj koj tias xib hwb tuaj koom tsis tau nej lub rooj txhawb siab, nej puas tso hauv Facebook thiab? Tej zaum peb yuav tsis tso no na. Hwm Pov Thoj zoo siab tau txais koj, Ma Tha Thoj zoo siab tau txais koj. Ua neej poob qab koj tias nrov zoo kawg li. Ua tsaug ntau na. Thank you, thank you no na. Zoo siab tau txais koj los nrog kuv koom ua ib ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Hmoob Radio FEBC zoo siab tau txais sawv daws txhua tus huv tib si uas nej tuaj nrog kuv tham ua ke nyob rau hauv no. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua Vajtswv tsaug thiab ua nej sawv daws tsaug uas koj tseem tseg lub sij hawm. Xis Xooj Vam Xis zoo siab tau txais koj los nrog kuv koom ua ke nyob rau lub sij hawm hmo no. Thiab tsis tas li ntawd, Xauj Npis koj tias ua tsaug, peb yuav tsis txawj laus thaum mus nyob Vajtswv lub teb chaws. Yog nej muaj dab tsi nej xav sau ntawv los nrog peb sib tham, kuv mam nyeem rau peb mloog los yeej tau kawg nkaus li no na. Zoo li uas Xauj Npis sau no, peb lub cev ntaj ntsug nws laus lawm zuj zus tuav tsis tau txoj kev hluas kawg ciam, zoo li kuv twb hais rau ntau tus na. Niam tais Yaj zoo siab tau txais koj, Xav Kaj Siab Lauj zoo siab tau txais koj na. Zoo li kuv twb hais rau peb ntau tus, peb ua neej nyob thaum yus tseem hluas mas yus khiav ceev kawg li, leej twg caum koj los cuag li twb caum tsis tau li no na. Tab sis txoj kev laus nws mam mam lawv koj qab, muaj ib hnub nws yuav ua koj ntej, tuav kiag koj txhais tes ces coj koj li lawm xwb no na. Qhov no yog txoj kev laus no na. Ma Thas Thoj, Ma Thas Thoj na, koj tias nyob zoo xib hwb, ua Vajtswv tsaug uas tau nrog koj koom ua ke os xib hwb. Ma Thas, koj nyob rau lub zos twg lub xeev twg, kuv pom koj lub npe ntev tab sis tsis tau nug koj li. Vib Nib Txej Xoov zoo siab tau txais koj los nrog kuv koom ua ke. Thiab xyoo no Vib Nib na caw koj tuaj nrog peb koom rooj txhawb siab ua ke nyob rau sab qaum teb kawg nkaus pem Tshia Qhoov no na, ntawm Amphawv Vias Kas no, caw koj tuaj nrog peb koom ua ke. Maiv Hawj koj tias amees, zoo siab ua tsaug rau nej sawv daws txhua tus huv tib si. Nco ntsoov ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no peb yuav kawm txog tus txiv tsev uas tseem ceeb, yuav ua tus txiv tsev tseem ceeb tau li cas. Thov caw peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj txav los mus nrog kuv thiab peb sawv daws yuav kawm ua ib ke. Xav Kaj Siab Lauj koj tias zoo siab rau tau ntsib koj dua xib fwb, ua tsaug na, thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws. Muaj ib txhia nug kuv tias xib fwb es koj puas yog xib fwb Foom Lis lossis xib fwb Foom Lis puas yog koj? Kuv xav qhia rau koj tias kuv yog xib fwb Foom Lis thiab xib fwb Foom Lis kuj yog xib fwb Tshaj Sawm xwb no na, peb yog tib tug xwb no. Es xav qhia rau nej tau paub li ntawd, muaj ib txhia tab tom xav es koj puas yog xib fwb Tshaj Sawm los koj yog xib fwb Foom Lis los cas koj lub suab ho thooj li xib fwb Foom Lis thiab, peb yog tib tug xwb no na. Tub Xa Nas Nraug Hmoob Ntseeg, zoo siab tau txais koj, koj lub npe haib tiag tiag li. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau koj, thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no peb yuav kawm txog tus txiv tsev uas zoo. Thov caw peb sawv daws los kawm ua ke thaum 7 teev 40 feeb ntawd peb yuav los mus kawm ua ib ke na. Npib Pheej Yaj koj tias hnub no xib fwb kuv lub log hnov tsis tshua nrov li txhua zaug xib fwb, tab sis tsis paub puas yog tim koj lub los kuv lub os xib fwb. Kuv tsis ruaj siab tias yog tim koj lub los yog kuv lub no na. Ces yog tias feem coob sawv daws puav leej mloog tau nrov zoo no ces tej zaum yog tim koj lub, yog tias yog tim kuv lub uas xa los no ces feem coob yuav nrov tsis zoo li lawm, sawv daws yuav tsis hnov li lawm no na. Kuv tsis paub tseeb qhov ntawd thiab, tiam sis pas tas pom ob peb leej sau ntawv tuaj hais tias o nrov zoo thiab hnov meej thiab no ces kuv kuj tsis ruaj siab thiab. Nej cov uas nyob rau ib cheeb tsam ntawm uas Npib Pheej Yaj no ces nej ho sim noog seb yog tim li cas. Nej cov uas yog ho nyob rau lwm qhov tsis hais cov uas nyob rau Điện Biên Phủ ne puas muaj nyob rau hauv hmo no, puas muaj cov nyob Điện Biên Phủ nyob hauv no. Koj nyob rau hauv no no ces koj puas hnov tseeb cov nyob Điện Biên Phủ, Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, mus rau Hà Nội, Thanh Hóa, los mus rau sab qab teb, zoo nkaus li uas Ok, xav Kaj Siab Lauj koj tias koj lub hnov zoo heev. Leej twg lub hnov zoo heev? Ntxhais Vwj nrog koj mus koj tias es thaum twg koj mam qhia na xib fwb? Ok, kuv twb yuav qhia tam sim no mas nws tshuav 2 feeb xwb os, tshuav 2 nas this xwb no na. Tsav Nyiaj Nplas Thoj koj tias lub no hnov zoo heev. Tsav Nyiaj Nplas Thoj koj nyob rau lub xeev twg, koj nyob teb chaws twg, koj pab qhia rau peb thiab. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nrog sawv daws sib tham sib tham ces muab dej haus tas li no na. Xav Kaj Siab Lauj koj tias xib fwb, koj yog koj lub os, kuj yog koj lub os. Ok, kuv tsis to taub lawm. Koj tias kuv lub nrov tsis zoo los? Kuv nco koj, zoo siab tos txais koj. Lub Nag Vaj koj tias hnov zoo kawg li. Cov Nim Thauj zoo siab tos txais koj. Ntsum Phab Xyooj koj tias nyob zoo xyoo tshiab xib fwb, thov Vajtswv foom koob hmoov rau koj xyoo tshiab xyoo no. Tsav Yeej Nplaj koj tias tshau, kuv hnov zoo os, ua tsaug ntau na. Xoob Npis koj tias kuv li kuj nrov zoo thiab, ua tsaug. Hmoob Vwj koj tias hnov zoo heev li os. Vam Xeeb koj tias Điện Biên Phủ hnov zoo heev li, ua tsaug ntau na. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej, kuv xav kom nej qhia tias nej nyob qhov twg hnov puas zoo no na. Tsav Xeeb Yaj koj tias hnov zoo kawg li, ua tsaug ntau. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, lub sij hawm tau los txog lawm, peb yuav los mus kawm hais txog tus txiv tsev uas zoo. Thov caw peb sawv daws los mus koom ua ke. Lub sij hawm no kuv yuav los mus coj peb sawv daws thov Vajtswv tso peb yuav kawm ua ke. Vajtswv Huab Tais Ntuj Tswv Yexus, peb ua koj tsaug lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no, peb yuav los mus sib cog tham thiab kawm ua ke. Peb thov muab lub sij hawm ntxiv mus rau yav tom ntej no tso rau koj ua tus coj tus saib xyuas, peb thiaj koom siab koom ntsws thov txhua yam no ntawm Cawmseej Tswv Yexus lub npe. Amees. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hmo no kuv yuav coj peb los mus saib hais ntsis txog tus txiv tsev uas zoo, nws zoo li cas. Peb sawv daws txhua tus cov niam tsev yeej ntshaw kom tau ib tug txiv tsev uas zoo tiag tiag los coj yus lub neej. Kwv tij neej tsa sawv daws, yus los ua ib tug txiv tsev mas tsis yog ib qho yooj yim kiag li. Lub neej uas ua ib tug txiv tsev yeej yog ib yam uas nyuaj heev kawg nkaus li na. Kwv tij neej tsa sawv daws, ua ib tug txiv tsev mas nyuaj heev kawg nkaus li, yuav tau los ris tsev neeg lub neej, ris txhua tus lub neej mus txog thaum yus ib pas nqus tsis tuaj es thiaj li tag lub neej uas ua ib tug txiv tsev. Tsev neeg yuav mus tau, yuav noj tau haus, yuav tau noj tau haus, tau hnav, lossis lawv yuav txom nyem los yuav nplua nuj, qhov ntawd ib feem yeej yog ntawm tus txiv tsev uas ua tus coj xwb. Nco ntsoov hais tias Vajtswv tau pub ib tsev yim neej rau koj tus uas ua ib tug txiv tsev los mus coj thiab los mus saib los mus xyuas. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ua tib zoo saib xyuas thiab tu yus tsev neeg kom thiaj li yuav mus tau raws li Vajtswv lub siab nyiam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, hauv tsev neeg no nco ntsoov hais tias yog tsis muaj tus txiv tsev lawm ces tsev neeg yeej mus nyuaj kawg nkaus li na. Tsev neeg twg yog me nyuam ntsuag mas nyuaj heev kawg. Tus txiv yog tus uas yuav los mus nres hauv tsev yim neej txhua tus txhua yam, mas yog yuav muab piv tus txiv zoo li lub kaum lossis zoo li lub tsev uas roos tshav roos nag rau tsev neeg ntag. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv yog tus uas los mus tiv thaiv tsev yim neeg, yuav nyob, yuav mob, yuav zoo, yuav kaj siab nyob ntawm tus txiv. Kwv tij neej tsa sawv daws, leej txiv yog ib leej txiv zoo li lub kaus, leej txiv zoo li lub tsev uas tiv tshav tiv nag rau tsev neeg, rau poj niam me nyuam tag nrho huv tib si. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv yuav tsum ua ntau yam hauj lwm rau tsev neeg thiab zej zog sawv daws huv tib si, xws li cov ntseeg, zej zog, kwv tij nkauj muam thiab lwm yam sawv daws huv tib si. Es tus txiv tsev yuav tsum ua ntau yam hauv lub neej, ces yog li ntawd thiaj li yog ib yam hauj lwm uas tus tub hluas uas dhau los mus ua tus txiv tsev lawm yuav tau ris lub nra no ntag. Yog koj yog ib leej txiv tsev es koj tseem tsis tau paub los mus ris lub nra no, mas ntxim tu siab kawg nkaus li thiab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tus txiv tsev uas zoo nws yuav tsum muaj tej yam uas zoo, nws yuav tsum muaj tej yam zoo li no, thiab yuav tsum tau coj raws li tej yam no es thiaj li yuav ua tau ib tug txiv tsev uas zoo tiag tiag. Kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev yuav tsum muaj lub hauv paus kev ntseeg thiab muaj lub hauv paus ntawm kev ua lub neej. Ntawm txhua yam no yeej yuav tsum paub thiab ua raws li Vajtswv txoj lus qhia es thiaj li yuav mus tau xwb xwb li. Yog peb tsis ua li ntawd, peb yuav ua li cas mus tau li yav tom ntej? Thov Vajtswv txhawb koj tus uas ua ib tug txiv tsev lub zog. Nco ntsoov hais tias lub nra loj nyob tom hauv, nyob rau tom koj hauv ntej tos koj lawm no na peb cov txiv tsev. Koj yuav khiav tsis dim ib sim neej li, koj yeej yuav ntsib. Yog li ntawd, peb thiaj li yuav los mus saib ua ke. Yog li ntawd, peb thiaj li yuav los mus kawm ua ke saib nws zoo li cas. Ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, thov caw koj nrog kuv thiab wb peb yuav kawm ua ke mus, peb yuav saib txiv tsev lub neej mus zuj zus saib zoo li cas. Nco ntsoov tias koj txawj txawj ua txiv tsev, koj poj niam tsa tau tes xoo rau koj, tiam sis yog koj tsis txawj ua txiv tsev, koj poj niam qhau tau tes xoo no rau koj ntag na. Yog li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ntau zaug peb cov txiv tsev tsis txawj ua txiv tsev pes tsawg, koj tus poj niam pib xav tias paub cas thaum kuv tsis yuav niag tod, ces thaum ntawd koj yuav pib nyuaj siab. Yog ntawd ib tsoom txiv tsev cov uas hmov thiab tshua, nco ntsoov tias koj yog ib leej txiv tsev, koj tseem ceeb kawg nkaus rau tsev neeg. Yog hnub twg tsis muaj koj lawm, tsev neeg yuav nyob nyuaj npaum li cas? Nco ntsoov tias koj muaj ib tej hauj lwm tseem ceeb kawg nkaus uas koj yuav tau ua. Koj poj niam me nyuam yuav tau noj tau hnav, lawv yuav ntsia ntsoov koj, lawv yuav qhuas thiab tsis qhuas nyob ntawm koj tus ua tus txiv tsev, es koj yuav coj koj tsev neeg zoo li cas? Kwv tij neej tsa sawv daws, yog lawv kom kuv mus ntaus ib thooj hlau tawv tawv, kuv tseem yeem ntaus kom nws yiag ntxiag, tiam sis tsev yim neeg tseem hnyav tshaj thooj hlau ntawd. Tus txiv tsev thiab nws tus poj niam zoo li cas? Hmo no peb yuav maj mam saib ua ke. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev thiab nws tus poj niam, tus txiv yuav tsum muaj lub hom phiaj meej rau nws tus poj niam lossis rau tus niam tsev hais tias nws lub hom phiaj na yog kom tus niam yuav tsum kheev hlob ntawm Vajtswv. Tus niam yuav tsum paub Vajtswv, tsis yog cia tus niam los coj yus kom yus paub Vajtswv, tiam sis yus yog tus uas yuav coj tus niam kom paub Vajtswv thiab cia siab rau Vajtswv. Kev sib hlub ntawd, tus uas ua tus txiv, peb cov uas ua txiv yuav tsum nco ntsoov hais tias koj yog tus uas yuav qhia kev hlub rau koj tus poj niam paub. Txawm yog muaj ib txhia poj niam yuav hais lus ntau, tsis paub kev hais lus, peb cov uas ua txiv yuav tau ua siab ntev thiab paub hais tias yuav tsum maj mam pab nws es kom nws yuav kheev hlob ntawm Vajtswv thiab cia siab rau ntawm Vajtswv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, muaj ntau zaug peb tus niam tsev hais lus ntau ces peb txawm dhuav li lawm thiab. Tiam sis hnub no kuv xav txhawb koj lub dag lub zog, koj tsis txhob qaug zog na. Nco ntsoov hais tias Vajtswv xav kom koj ua ib tug txiv tsev uas zoo kawg nkaus rau hauv koj tsev neeg. Kwv tij neej tsa sawv daws, hnub no koj yog ib tug tub hluas, koj los yuav kiag poj niam ces koj yeej ris kiag lub nra uas yog ib tug txiv tsev li lawm. Thawj xyoo ntshe koj ris koj tus poj niam xwb, xyoo ob xyoo peb mus koj yuav ris ib tug me nyuam ntxiv rau saud, koj lub neej yuav hnyav zuj zus, hnyav zuj zus thiab ntshe koj yuav kawg khoov zuj zus, khoov zuj zus. Txog hnub uas Vajtswv txoj lus tias kuv muab av los puab ua koj, muaj ib hnub koj txoj sia yuav tsis ntog, koj yuav rau siab ntso khawb thooj av luaj dag khwv txog hnub tuag rov qab mus ua av lawm xwb. Es thaum ntawd thiaj li yuav tag nrho yus ib sim neej nyob rau lub ntiaj teb no. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov txiv tsev, yog li ntawd koj tau ib teg hauj lwm uas tseem ceeb kawg nkaus lawm, koj yuav tsum tau txhij uas yuav ua ib tug txiv tsev. Yog koj tseem yog ib tug tub hluas xwb uas tsis tau txhij yuav ua ib tug txiv tsev, yuav tsum ua tib zoo xav zoo zoo tso, txhob rawm maj mus yuav poj niam, es tsam koj yuav tau poj niam los koj tsis txhij ua ib tug txiv tsev, ces koj lub neej yuav puas tas. Tus niam tsev uas koj, tus ntxhais uas koj coj los ua koj tus niam tsev ntawd los ntshe yuav tu siab rau koj. Mas kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd hmo no kuv thiaj xav coj peb los mus saib tias koj yog ib tug txiv tsev ne, koj yuav tsum zoo li cas. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev uas zoo nws yuav tsum yog tus txiv tsev uas paub Vajtswv, lossis peb hu tias yug dua siab ntawm Vajtswv tus ntsuj plig. Kwv tij neej tsa sawv daws, tej zaum koj yuav nug tias, xib fwb, cas koj yuav hais txog yug dua siab, yug dua siab ntawm Vajtswv tus ntsuj plig xwb? Rau qhov kev yug dua siab ntawm Vajtswv tus ntsuj plig ntawd txhais tau hais tias kev ruaj siab rau Vajtswv ntawm txoj kev dim. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog koj yog ib tug niam tsev, koj tau tus txiv tsev uas twb tsis mob siab Vajtswv li, nws tsis paub Vajtswv meej, koj puas ruaj siab tias ib hnub thaum txog Vajtswv lub teb chaws koj thiab nws neb yuav nyob qhov twg? Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog ntawd ib tug txiv tsev uas zoo nws yuav tsum yug dua siab ntawm Vajtswv tus ntsuj plig. Peb los mus saib zuj zus seb nws yog li cas. Nws yuav tsum ruaj siab rau txoj kev dim uas Vajtswv pub rau nws. Nws yuav tsum ntseeg hais tias nws yog neeg txhaum, nws pab tsis tau nws tus kheej, nws yeej yog neeg txhaum txij thaum yug los mus txog thaum uas yus tuag nthi li. Kwv tij neej tsa sawv daws, nws yuav tsum ntseeg hais tias nws tsis muaj peev xwm pab tau nws ua nws lub neej raws li Vajtswv lub siab nyiam kiag li. Nws tej kev zoo pab tsis tau nws mus hauv Vajtswv lub teb chaws raws li Vajtswv txoj lus qhia cia, tsuas yog yuav tsum vam khom Vajtswv xwb. Tsis tas li ntawd, nws yuav tsum nkag siab txog tus Tswv Yexus tes hauj lwm, Tswv Yexus txoj kev tuag saum tus ntoo khaub lig. Qhov ntawd yog uas yuav tsum ntseeg hais tias tus Tswv Yexus los tuag saum tus ntoo khaub lig vim yog ris peb tib neeg ntiaj teb no lub txim. Nws los tuag yog txhiv peb kom peb dim lub txim thiab rov mus nrog Vajtswv sib raug zoo. Peb pab tsis tau peb tus kheej, nco ntsoov peb pab tsis tau peb tus kheej vim peb yog neeg txog neeg txhaum. Vajtswv txoj lus hais nyob rau ntawm Yaxayas tshooj 64 nqe 6 hais tias tej hauj lwm zoo uas peb ua tej ntawd zoo li ntaub uas qias qias xwb. Kwv tij neej tsa sawv daws, es Vajtswv ntsia rau peb nyob rau ntawm Vajtswv txoj lus Laj Lim Tswv Yim lossis Tej Lus Qhia tshooj 7 nqe 20 qhia hais tias Vajtswv ntsia tuaj rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug tib neeg twg uas ua neeg zoo tab meeg ntawm Vajtswv lub xub ntiag txhua lub sij hawm. Tsis muaj li. Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj ib tug tib neeg uas yog neeg zoo li. Vajtswv txoj lus Loos tshooj 3 nqe 10 yeej tseem qhia tias tsis muaj ib tug tib neeg twg yog neeg zoo, tsis muaj ib tug twg nrhiav Vajtswv, tsis muaj ib tug twg yuav yog neeg ncaj ncees, tsis muaj kiag li. Es nco ntsoov tias peb sawv daws puav leej yog neeg txog neeg txhaum. Koj uas yog ib tug txiv tsev, koj yeej yuav tsum to taub tias koj yog neeg txhaum, poj niam los yog neeg txhaum, yus thiaj li txawj pab tau yus tus poj niam. Thaum peb paub tias peb yog neeg txhaum lawm, peb yuav tsum vam khom tus Tswv Yexus, vim Tswv Yexus yog tus uas zoo dua ntais thiab nws yog tus uas ua raws li Vajtswv txoj kev cai tag nrho huv tib si thiab Vajtswv txoj kev cai tau tiav tag nrho rau saum tus Tswv Yexus. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov uas yog ib tug txiv tsev, koj yuav tsum tau ruaj siab rau txoj kev dim. Koj yuav tsum ruaj siab rau txoj kev dim, thiab Vajtswv thiaj li suav tias tus uas ruaj siab rau txoj kev dim, tso siab rau tus Tswv Yexus tes hauj lwm saum ntoo khaub lig ntawd, Vajtswv suav tias nws yog tus neeg ncaj ncees, es Vajtswv coj tus ntawd rov los nrog Vajtswv sib raug zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tseem tsis tas ntawd yuav tsum ntseeg tias Vajtswv twb tsa tus Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, nws tau ris peb lub txim coj mus rau hauv ntuj tawg, thiab nws tau kov yeej ntxwj nyoog, nws mus saum ntuj thiab ib hnub nws yuav rov los rau hauv lub ntiaj teb no. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, rov los coj cov uas ntseeg nws mus nrog nws nyob, thiab nws yuav rau txim rau txhua tus uas tsis txais yuav tus Tswv Yexus ua tus Tswv Cawmseej. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, Yauhas tshooj 14 nqe 1 mus, Tswv Yexus tias, Nej cia siab rau kuv Txiv, nej yuav tsum cia siab rau kuv. Kuv sam sim mus tu chaw tos nej. Thaum kuv tu tau lawm, kuv yuav rov qab los tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg nej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb yeej ruaj siab. Koj yog ib tug txiv tsev lawm, koj yuav tsum tau ruaj siab rau hauv tus Tswv Yexus, ruaj siab rau hauv Vajtswv. Tsis tas li ntawd kwv tij neej tsa sawv daws, yuav tsum ntseeg hais tias Vajtswv tsa Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm, thiab ntseeg hais tias tus uas peb dim peb lub txim lawm, peb yuav ua neeg zoo rau ntiaj teb no, ua neeg zoo thaum peb tseem ua neej nyob no, peb yuav ua neeg zoo txhua yam rau Vajtswv tau ntsej muag, tsis hais kev mus pe hawm Vajtswv, tsis hais kev qhuab, kev mus kawm Vajtswv txoj lus, mus thov Vajtswv, mus qhuab qhia, mus hu nkauj qhuas Vajtswv, txhua yam no yog ua Vajtswv tej dej tej num. Txhua yam no yog tus tib neeg uas dim lawm ua rau Vajtswv. Es koj yog ib tug txiv tsev, hnub no koj puas ruaj siab rau txoj kev dim? Tsis tas li ntawd, Tus txiv tsev thiab kev nws li kev ntseeg. Tus txiv tsev yuav tsum muaj kev ntseeg, kev dim yeej muaj lawm. Nco ntsoov na, koj yog ib tug txiv tsev koj yuav tsum muaj kev ntseeg. Kev ntseeg no tsis tau ntsig txog kev dim, kev dim koj twb tau kev dim zoo li pas tas kuv twb qhia rau peb lawm. Tiam sis peb cov ntseeg na, peb tus koj yog ib tug txiv tsev lawm koj yuav tsum muaj kev ntseeg. Txawm yog muaj tej lub sij hawm uas koj mus ntsib tej yam teeb meem yuav nyuaj los koj yog ib tug txiv tsev yeej muaj kev ntseeg hais tias Vajtswv yuav ua tau txhua yam huv tib si, ua lub neej tso siab plhuav rau Vajtswv. Kwv tij neej tsa sawv daws, nws cia siab rau Vajtswv tau txhua lub sij hawm no na. Koj yog ib tug txiv tsev uas tseem ceeb, mas koj yuav tsum muaj kev ntseeg qhov ntawd tso siab rau Vajtswv txhua lub sij hawm, tsis yog ib tug uas ua yoj ua yees poj niam ib nyuag hais qhov twg tiaj lias qhov, luag hais qhov tiaj lias qhov, mob thov Vajtswv ob hnub tsis zoo luag kom koj mus ua neeb, ncaj qha mus ua neeb li lawm thiab. No tsis yog ib tug txiv tsev uas tseem ceeb kiag li no na, yog ib tug txiv tsev uas ua dog ua dig xwb. Kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd ib tug txiv tsev uas muaj kev ntseeg nws cia siab rau Vajtswv tau txhua lub sij hawm thiab paub hais tias Vajtswv yeej hlub thiab yuav ua kom tiav, mas tsis yog lub sij hawm sai sai, tiam sis thaum txog Vajtswv lub sij hawm lawm nws yeej yuav ua. Nws paub Vajtswv li dej siab hais tias yam twg yog yam twg tsis yog, nws thiaj li paub cia siab rau Vajtswv thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, koj yog ib tug txiv tsev koj yuav tsum muaj kev thov Vajtswv thiab ua tus coj kev thov Vajtswv hauv tsev neeg. Peb cov Hmoob feem ntau tus txiv tsis tshua ua tus coj kev thov Vajtswv hauv tsev neeg li. Cia tus poj niam ua tus coj tsev neeg thov Vajtswv, tsis hais coj me nyuam lossis tej zaum tseem coj tus txiv thiab. Peb cov txiv tsev yuav ua li cas? Mus ntau zaug peb cov niam tsev tseem coj koj mus thov Vajtswv thiab. Yuav ua li cas no? Qhov no yog ib yam uas peb cov txiv tsev los yuav tau ceev faj thiab nco ntsoov. Vajtswv hais rau tus poj niam hais tias kuv pub tus txiv ua tus tswj hwm koj, mas qhia rau peb paub hais tias tus txiv yog tus uas yuav los mus coj ntawm sab kev ntseeg, kev thov Vajtswv. Kev thov Vajtswv yog ib yam uas tseem ceeb kawg nkaus li. Yog tus txiv tsev tus ncua kev thov Vajtswv lawm ces yuav ua rau tsev neeg qaug zog li. Thiab tsis tas li ntawd, tseem yuav ua rau tsev neeg tsis muaj siab mus mloog Vajtswv txoj lus thiab. Koj yog ib tug txiv tsev koj thiaj li tseem ceeb npaum li no li los mas kwv tij. Tsis tas li ntawd, yog tsev neeg tus ncua kev thov Vajtswv ua ke, ces zoo li cub tawg uas tsis muaj taws puv nyob rau hauv no na, tsis muaj taws, lossis zoo li cub tawg uas muaj taws tsis puv nyob rau hauv, es rauv taws li cas los tsis cig, yuav tsum muaj taws puv nkaus thiaj li cig xwb. Hauv tsev neeg zoo ib yam nkaus li ntawd. Tus txiv uas zoo, tus txiv uas zoo yog tus uas zoo li cub tawg muaj taws puv nkaus. Tus txiv zoo li yav taws no, nco ntsoov tus txiv zoo li yav taws uas loj rau hauv lub qhov cub. Mas yog muab nws thau taws lawm ces cub tawg yeej kawg tuag xwb li. Yog tus txiv tsev tsis mob siab rau kev thov Vajtswv es ces tsev neeg yeej yuav qaug zog xwb xwb li. Tiam sis nco ntsoov, kuj muaj ntau tsev neeg Hmoob uas vim muaj tus poj niam muab siab rau thov Vajtswv txhua lub sij hawm ces tsev neeg thiaj li kheev hlob ntawm txoj kev ntseeg. Kwv tij neej tsa sawv daws, zoo li no tiag tiag li. Koj yog ib tug txiv tsev koj puas paub tias tseem ceeb npaum li cas na? Tus txiv tsev yuav tsum muab siab rau kev mus pe hawm Vajtswv, tsis yog thov Vajtswv xwb tiam sis mus pe hawm Vajtswv thiab nyeem Vajtswv txoj lus, rau qhov kev nyeem Vajtswv txoj lus zoo li cov mov ntawm sab ntsuj plig. Es peb saib tej me nyuam me me na, thaum yug poob nthav los, nws tsuas paub noj mis xwb. Es thaum nws noj mis es nws tsaus lawm, nws yuav kheev hlob zuj zus tuaj. Thaum loj tuaj lawm, nws yuav tsum noj mov. Qhov uas noj mov li ntawd thiaj li yuav pab tau kom loj hlob tuaj thiab muaj zog mus dhia ua si, vim noj mov rau lawm ces muaj zog no na. Peb cov laus los thaum yus mus ua hauj lwm lig lig lossis lig lawm es tshaib plab lawm, hmo no kuv poj niam wb mus ncig kiag, kuv hais rau poj niam tias, koj niam, kuv tshaib plab tiag tiag li, wb nrhiav tej yam dab tsi coj los noj seb puas pab kom yus tsaus plab me ntsis. Peb yuav tsum tau noj mov xwb li yus thiaj li muaj zog. Ntawm sab ntsuj plig ib yam nkaus, koj yog ib tug txiv tsev los mus coj tsev neeg, koj yuav tsum tau muaj zog ntawm sab ntsuj plig, noj mov ntawm sab ntsuj plig, es yus thiaj li rov muaj zog ua hauj lwm tau mus ntxiv los yav tom ntej rov qab los coj yus tsev yim neeg. Hauv txoj kev ntseeg peb tus uas ua tus txiv tsev yuav tsum nquag nyeem Vajtswv txoj lus thiab nquag mus kawm Vajtswv txoj lus, mus nrog cov ntseeg kawm Vajtswv txoj lus ua ke thiab mus pe hawm Vajtswv nrog rau cov ntseeg koom thiab ua, thiaj yuav ua rau kom yus txoj kev ntseeg ntawd kheev hlob zuj zus tuaj. Kev nyeem Vajtswv txoj lus yog ib yam uas tseem ceeb kawg nkaus. Tus txiv tsev yuav tsum nquag nyeem Vajtswv txoj lus thiab muab Vajtswv txoj lus los ua qhov uas tseem ceeb hauv yus lub neej. Rau qhov Vajtswv tau hais rau Yausuas ntawm Yausuas tshooj 1 nqe 8 na, Vajtswv txoj lus tias tsis txhob cia phau ntawv kev cai no ncaim ntawm koj lub qhov ncauj mus. Koj yuav tsum niaj hnub niaj hmo tshawb nrhiav kom koj thiaj paub ceev faj ua raws li txhua yam uas sau rau hauv, thiab koj thiaj li yuav vam meej thiab ua tau txhua yam tiav zoo. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev yuav tsum muab Vajtswv txoj lus los saib ua qhov tseem ceeb no na, vim qhov ntawd yuav pab kom yus tsev neeg kheev hlob thiab txhua yam uas tus txiv tsev ua yuav tiav zoo. Yausuas ua tus coj cov neeg Yixalayees, tiam sis peb yeej yog tus coj hauv yus tsev neeg ntag. Tus txiv tsev thiab Yausuas yeej ua tib teg nyuam uas ua tus coj ib yam nkaus li. Tsuas yog Yausuas yog tus uas coj cov neeg Yixalayees xwb, tiam sis peb cov txiv tsev yog cov uas coj yus tsev neeg. Mas yog ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev twg yog tub nkeeg nyeem Vajtswv txoj lus ces lub neej muaj ntau yam yuav tiav tsis tshua zoo. Tej zaum peb yuav pom tau hais tias lawv tiav ntau yam, tiam sis qhov tseeb thiab tseem tshuav ntau yam yuav hais txog nyiaj txiag qhov txhia chaw mas kuj pom hais tias yeej tau ib yam nkaus, yeej muaj ib yam nkaus, tiam sis hauv Vajtswv txoj lus kev hlub thiab nws li koob hmoov mas ib leeg tau tsis thooj li ib leeg li. Vajtswv yuav tshwm rau hauv tus uas muab siab rau nyeem Vajtswv txoj lus ntau dua li uas tus uas tsis paub Vajtswv zoo no. Yog ntawd xav txhawb koj lub dag lub zog, xav qhia peb kom peb to taub, kom peb nkag siab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tus txiv tsev thiab kev ua lub neej ntawm sab nqaij tawv nws tseem muaj ntau yam uas peb yuav tau saib ua ke. Chiv Keeb tshooj 3 nqe 17 txog nqe 19, Vajtswv hais rau Adas hais tias vim koj mloog tus poj niam no lus es noj tsob txiv ntoo uas kuv hais tias koj tsis txhob noj, mas tej av raug poom tsis zoo vim yog tim koj. Koj yuav nrhiav noj khwv khwv li tag koj sim neej. Cov av yuav tuaj pos thiab tuaj nroj tsuag rau koj, thiab koj yuav noj tej qoob loo hauv daim teb. Koj yuav khwv nto hws lug thiaj tau noj mus txog thaum koj rov qab mus rau hauv av, vim yog tsim koj tawm hauv av los. Koj yog hmoov av, mas koj yuav rov mus ua av, rov mus ua hmoov av. Ua nyeem Vajtswv txoj lus qhov no tag ces ua rau yus yeej qaug zog tsawv li ntag kwv tij neej tsa sawv daws. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb los mus nyeem Vajtswv txoj lus qhov no, Chiv Keeb tshooj 3 nqe 17 txog nqe 19 no tag xwb ces yus yeej nyuaj siab tsawv li. Yog li ntawd koj yog ib tug txiv tsev yuav tsum tau los mus coj tsev neeg rau kev nrhiav noj nrhiav haus, kev ua liaj ua teb. Thaum Vajtswv foom tib neeg, Vajtswv tau hais rau tus txiv neej hais tias koj yuav tsum khwv no na, tsis tau hais rau tus poj niam. Yog li ntawd tus txiv thiaj li yuav tsum tau khwv thiab yog tus uas coj tsev neeg rau kev noj kev haus, kev nrhiav noj nrhiav haus rau hauv lub ntiaj teb no. Yog tsev neeg twg tus uas ua tus txiv no tsis paub ua tus coj, tsis paub ua tus saib xyuas tsev neeg, ces tsev neeg ntawd yuav txom nyem heev li. Vim kev ua neej tus txiv tsev mas yog tus uas tseem ceeb heev. Twb yog vim li ntawd tus ntxhais thiaj li tso nws niam nws txiv los nrog tus txiv, los nrog nws tus txiv ua neej no na. Txawm yog tias twb tsis paub hais tias tus txiv neej ntawd na yuav zoo li cas no na, los hnov, los thov kom muaj lub neej xwb, thov kom muab lub neej tag nrho rau tus txiv ntawd li lawm. Tus poj niam ntawd yeej tsis paub tus txiv zoo li los yeej thov muab lub neej tag nrho rau tus txiv neej ntawd li lawm no na. Mas qhov no qhia rau peb pom tau hais tias thaum ib txoj sia uas ciaj sia kais yeej muab tso tag nrho rau koj tus uas ua tus txiv neej lawm no na, es koj yuav saib xyuas lawv li cas? Muaj tej zaum koj chim koj cia li cem thiaj ntiag, tiam sis nws yeej tsis khiav li lawm na, cia tuag los nrog koj nyob li lawm no na. Cia tuag los yeej nrog koj nyob li ntawd, mas yog li ntawd koj yuav ua li cas no na? Yuav coj nws lub neej thiab koj lub neej mus li cas? Zaum no koj yuav zoo thiab yuav phem nyob ntawm koj tus uas ua tus txiv. Lub neej yuav muaj suab npe, yuav ua rau luag qhuas, qhov ntawd nyob rau ntawm koj li lawm. Zoo li lub qe nyob ntawm koj txhais tes, koj tsis ua zoo tuav ces plas plawg tawg tsheb koj mam xav xwb. Thaum ntawd ntshai yuav lig heev rau koj li lawm. Yuav lig heev rau koj tus uas yog ib tug txiv tsev. Mas yog zoo li tus uas koj yog ib tug txiv tsev, koj zoo li tus yawm uas tsav lub nkoj lossis tsav tsheb, es koj tsev neeg zoo li cov uas caij. Yog Koj tsav lub tsheb tsis zoo, ces cov uas nrog koj caij yuav qaug tag, ib txhia yuav ntuav, ib txhia yuav quaj, tiam sis yog koj txawj tsav, ces lawv yuav luag ntxhi, muaj kev zoo siab. Lub neej ces zoo li ntawd ntag. Yog koj txawj ua tus coj, koj txawj ua tus coj koj tsev neeg, ces tsev neeg yuav muaj kev kaj siab luag ntxhi xwb. Tiam sis yog koj tsis txawj coj, ces tsev neeg yuav zoo cas? Lawv yuav quaj qas dig xwb mog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog li ntawd hmo no kuv xav faib rau peb npaum li no, kom peb cov uas yog ib tug txiv tsev, koj yuav tau hloov koj lub neej. Thaum koj mloog qhov no tas koj yuav tau hloov koj lub neej tias, o, kuv lub neej los zoo li no, kuv yuav ua kev lawm, tig siab rov qab los. Thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog los ntawm qhov uas peb tau kawm ua ke. Kwv tij neej tsa sawv daws, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv huab tais ntuj Tswv Yexus, peb thov koj foom koob hmoov rau sawv daws. Koj txhawb peb sawv daws lub dag lub zog thiab koj tus coj peb txoj kev. Muab peb sawv daws txhua tus tso rau koj xwb tus Tswv. Thov koj teb peb txoj lus thov. Vajtswv, koj yog tus ncaj ncees, yog tus dawb huv, thov koj sawv daws qhuas koj mus ib txhis. Peb ua koj tsaug, peb thov txhua yam no ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, tag kis thaum sawv ntxov peb yuav los mus kawm hais txog yuav tsum ua ncaj ncees. Koj yog ib tug txiv tsev, yuav tsum tau ua ncaj ncees, es yuav ua ncaj ncees tau li cas? Thov Tswv Yexus nrog nraim koj cov kwv tij neej tsa sawv daws. Kuv yuav los mus tso ib zaj nkauj rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke ntxiv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kuv yuav tso kws xwb Vaj Txoov zaj nkauj hais tias nco txog kuv txiv, rau peb sawv daws tau mloog ua ib ke. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov caw koj thiab tsev neeg nrog kuv thiab peb sawv daws mloog zaj nkauj no ua ib ke. Nco txog kuv txiv, nws txoj kev hlub kev zoo, nws lub siab zoo, nws lub siab loj siab ntev. Nws tsis ua phem, nws hlub nws tej me nyuam. Nws yog ib tug neeg nquag, nws tsis pub tsev neeg txom nyem. Nco txog kuv txiv, nws ua kab noog cawm kuv, nws khwv los yug kuv kom kuv thiaj loj hlob. Thaum kuv muaj mob, nws mus nrhiav tshuaj los kho, nws khwv khwv tsis tau so, kuv txiv kuv ua koj tsaug mog. Txiv, koj laus lawm zuj zus, cas txhua txhua hnub koj tej plaub hau pheej dawb. Koj pheej hais tias koj nkees nkees tsis muaj zog, koj noj mov tsis qab los txiv cas yuav txhawj koj ua luaj. Vajtswv thov kom foom koob hmoov rau kuv txiv, tso kwv kuv txiv kom nws noj qab nyob zoo, muaj dag muaj zog, txawm ntseeg Vajtswv kom zoo, nyob ib xyoos dhau ib xyoos, ua ib leeg txiv rau tsev neeg. Txiv, koj laus lawm zuj zus, cas txhua txhua hnub koj tej plaub hau pheej dawb. Koj pheej hais tias koj nkees nkees tsis muaj zog, koj noj mos tsis qab los txiv cas yuav txhawj koj ua luaj. Vajtswv thov kom foom koob hmoov rau kuv txiv, tsob kwv kuv txiv, kom nws noj qab nyob zoo, muaj dag muaj zog, txawm ntseeg Vajtswv kom zoo, nyob ib xyoos dhau ib xyoos, ua ib leeg txhij rau tsev neeg. Nco txog kuv txiv, kuv txiv thiaj hlub kuv tiag. Txawm nws los hniav, nws laus los nws tsw ntxhiab, los nws tsis txiaj, vim nws thiaj yog kuv txiv. Kuv yuav hwm nws ib txhis, yuav hlub nws li nws hlub kuv. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb twb mloog kws Xwb Vaj Txoov Thoj hu ib zaj nkauj tas los lawm. Kuv ntseeg thiab cia siab tias zaj nkauj no yuav txhawb tau peb lub dag lub zog. Thaum kuv hnov hu nqe uas tias kuv txiv kaus hniav los pheej los, mas ua rau kuv xav, ub, nim no kuv li pib los tiag tiag, cas peb yuav thooj li zaj nkauj no tiag tiag. Tiam sis ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, txawm koj txiv laus, koj txiv tsw ntxhiab, koj txiv laus tsis tshua da dej, nco ntsoov tias tus ntawd yog koj txiv. Es ua neej nyob yog tsis muaj txiv ces yus tsis tshua ib yam dab tsi. Hmo no kuv los ntsib peb sawv daws npaum li no xwb. Nco ntsoov thaum kawg no thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws thiab npaj tuaj mus koom peb lub rooj txhawb siab ua ke. Kuv thov Tswv Yexus nrog nraim koj, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.